Assalamualaikum guys. Welcome to Opco TV. Jadi kita kali ini akan challenge lagi. Challenge-nya sisiran di hutan sambil memanggil hantu. Tapi penerangannya cuma pakai lilin. Karena di sana masih banyak lagi yang ingin kita ketahui. Kita masih penasaran di sana. Oke, videonya akan kita lanjut. Kita explore dulu. Oke, jadi kita sudah sampai di hutan. Kita explore. Tapi explore sebentar agar nggak membuang waktu. Kita langsung challenge. Tapi explore dulu sebentar, oke? Oke. Di depan, Pi. Di depan. Di apa itu, Pi? Takut aku, Pi. Kejut aku. Ada apa kan? Pakaian. Di sinilah kita. Di sinilah kita bertemu lagi. Ya oke. Explore cuma sebentar. Lihat sekitar sini. Blur. Coba lihat sekitar. Nah, jadi suasananya seperti ini. Challenge-nya akan kita mulai. Dan di sini hanya cuma kita bertiga doang. Di sini sumpah bertiga beneran. Karena Opco anggotanya cuma 3. Ada aku, Rapi sama Febri yang megang kamera. Jadi challenge-nya akan kita mulai. Oke. A few moments later. Ya jadi oke. Jangan ditium. Ini udah siap. Sisiran ada, Pi. Siapa yang sisiran? Rapi. Iya, rambut tuh pendek lah. Lagu siapkan. Kau usah pakai lagu berarti. Iya. Berarti kita sambil ngomong panggil hantu penghuni hutan, datanglah. Oke, challenge-nya akan kita mulai. 1, 2, Rapi dulu. Sambil ngomong, Bi. 3, 4, 5, 8, 6, 7, 9, 12, 13, 14, karena tamat SD. 16, 17, 18, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, Pas 30, 32, 35. Wahai penghuni hutan yang ada di sini, keluarlah kalian, nampakkan diri. Kami ingin melihat saja, tidak menantang. Jadi ngip. Ketika mute, Guys, tolong keluar. Ini enggak ada. Oke. 2 kali kita bikin video. 2 kali. Cicak bunyi lagi. Oke. Ini baru 2 kali. Ini baru 2 kali beneran. Cicak bunyi lagi. Turun jalan. Aduh nyepak batu. Aduh. Oke. Tadi habis lari dari hutan. dan kita jeda kameranya. Kita takut banget sumpah. Febri lagi di belakang main game terus. Step. Aku barusan ninjak sandung batu. Terus di sana tadi ada suara Sakit sih. kayak orang teriak minta tolong gitu. Nanti juga kalian akan melihat. Kami dari Opco TV.